Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus na, nyob zoo ib tsoom saib txhua tus. Hnub no ces tuaj mus saib tus muam nyob no tab tom ua tib taub los ua dab tsi. Nyob zoo muam, hnub no ua dab tsi? Kaw tib taub los? Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb saib tus muam tseem thaij thaij tib taub, ces peb nrog tus muam tham yom. Ntev ntev tsis tau noog koj muam, rov qab noog dua koj lub npe yom? Koj Hmoob dab tsi? Hmoob Vaj. Muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoo. Puas tau muaj tus hlub? Muaj tus hlub lawm los? 14 xyoo haj tseem me tam sim muaj tus hlub thiab. Tus hlub sib paub tau ntev lawm? Yuav tau ib xyoos. Tus hlub nyob deb los nyob ze? Nyob ze ze. Tus hlub koom ib zaug los tsis koom na? Tsis koom. Ces tus hlub ces sib ntsib los tsis tau? Tsis tau sib ntsib los? Ib yam yog sib paub tsis tau sib ntsib los? Ces tus hlub muaj qhov ntau xyoo lawm? Tus hlub muaj 16 xyoo. Ces tus hlub puas kawm ntawv mas? Muaj zog. Koj muam ne koj puas kawm ntawv? Koj tsis kawm li. Tsis kawm, koj tsis kawm hlo lawm? Ces koj nyob tsev los koj mus ua zog thiab na? Nyob tsev tos txog xyoo mam mus lawm. Koj ntawm no koj muaj phooj ywg coob coob ntawm phooj ywg me ntxhais tej na? Muaj thiab. Tshuav cov phooj ywg puas tau muaj tus hlub tej? Cov phooj ywg tsis tau muaj tus hlub los? Thaum twg koj khoom ces koj coj mus saib koj cov phooj ywg yom? Koj cov phooj ywg puas nyob ze no ne? Ib co nyob ze ze xwb los? Koj cov phooj ywg puas kawm ntawv na? Koj cov phooj ywg deb deb puas nrog puas kawm ntawv? Tsis kawm. Cov phooj ywg nrog koj tsis kawm ntawv thiab? Yog tsis kawm ntawv ces thaum twg koj xyeej ces ib mus saib lawv yom? Yog ob peb hnub, hnub puas seb, txog ntuj mas ib mus saib lawv. Ces koj muaj tus hlub lawm? Muaj tus hlub, koj qhia koj lub Facebook rau hauv no yom? Koj lub TikTok ne? Koj qhia no ces ib yam lawv pom ces lawv muaj tej tus qhov yam lawv los saib koj ces lawv paub ces lawv los saib koj, caum koj. Ces hnub no nyob tsev no yuav mus dab tsi? Nyob tsev kaw TikTok no. Ces peb sib ntsib li no yom. Ces cov phooj ywg sawv daws na, ib tsoom saib txhua tus, los ntsib tus muam li no yom, tus muam tseem tseem thaij TikTok ces nrog nws tham ntev ntev ces nws ho ua tsis tsheej nws li hauj lwm thiab. Ces peb los sib ntsib li no yom, ib tsoom saib txhua tus na. Thov kom nej los saib tas ces nej zoo ntsib tag kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej xwb, ib tsoom me phooj ywg txhua tus na. Sib ntsib li no xwb os.